Ada ban rem hidrolik di obat sirup yang diduga sebabkan gagal ginjal misterius. Kasus gagal ginjal misterius di Indonesia meningkat tajam sejak Agustus dan September 2022. Sejauh ini sudah ada 206 kasus di 22 provinsi dan sebanyak 99 anak meninggal karena kasus tersebut. Sementara penderitanya adalah anak berusia 5-18 tahun. Kasus ini sendiri bermula di Gambia, di mana ada 69 anak yang meninggal karena gagal ginjal akut diduga terkait penggunaan obat batuk sirup buatan India. Setelah ditelusuri, WHO mendapati ada senyawa bernama etilen glikol dan ditilen glikol di 4 produk obat batuk dan demam anak yang diproduksi perusahaan farmasi India. Menurut CDC, etilen tak seharusnya dikonsumsi, karena bila masuk ke tubuh bisa jadi racun yang menyerang sistem syaraf pusat, jantung, dan akhirnya ginjal. Selain itu, etilen ternyata kerap dipakai buat keperluan industri seperti pembuatan rem hidrolik, tinta stempel, pelarut, cat, hingga kosmetik. BPOM telah mengkonfirmasi keempat produk India tadi tak beredar di Indonesia. BPOM pun telah menyatakan obat sirup anak maupun dewasa tak boleh memakai etilen glikol atau ditilen glikol. Di sisi lain, Kemenkes juga telah menginstruksikan nakes untuk sementara ini tidak meresepkan obat cair. Vaskes pun diminta tidak menjual obat dalam bentuk sirup. Apakah ada obat sirup yang beredar di Indonesia yang mengandung kedua zat itu? Apa langkah pemerintah selanjutnya?